I'd like to warmly welcome our Pastor Mosese and Ana Siale, the board, the elderly, and all visitors. We welcome you in the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. May God bless each and every one of you and guide us as we go through our program this afternoon. Let us give thanks and praise to the Lord. And now I'd like to welcome Giko to continue with the offering. God is good. And all the time. First, I want to praise the Lord for this blessed evening. First and foremost, I want to give all the glory and honor to God, for He has given me this opportunity and this strength right now to speak in front of you. My Bible verse for this evening is Psalms chapter 100, verse 107, verse 1. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Amen. And thank you, church. Can I please have Joe and Loma to collect our tithes and offering for this evening? For ki he e ki peake fie fia. For ki e ki peake fie fia. For ki e ki peake fie. We thank you, Lord, for this wonderful blessing afternoon that you've given us, Lord. We thank you, Lord, for everything that you've done for us, for giving us the strength and guidance that we need. We thank you, Lord, for waking us up in the morning. Give us the strength that we need, Lord. We ask, Lord, that you may watch over us, Lord. Ask youth and Sunday school as we hear this evening to praise your holy name. And, Lord, we ask, Lord, to watch over Junior, Lord, him and his family, Lord. We just ask, Lord, that we just give you all our faith, our weariness, Lord, and our sadness to you, Lord, for you are almighty, Lord, for it is your plan, Lord, and you have a plan for Junior and for his family and for the rest of us, Lord. Lord, we give you all thanks, Lord, in your mighty name I pray. Amen. Can I also please invite Hiva up to the stage? Malo. Praise the Lord. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Before I like to begin, I would like to say it is such a blessing to be here in the house of the Lord, especially on my Sunday. Yes. In the book of Psalms, chapter 150, verse 6 says, "Let everything that has breath praise the Lord." Praise the Lord, church. Amen. I would like to invite you all to stand, to rise up on your feet, as we glorify our amazing God by opening up our hearts and lifting up our hands. Amen? Amen. Okay. Hallelujah. God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. My God is so big, so strong. Nothing my God cannot
Dear Heavenly Father, that is our praise and worship today, Lord. We pray has lifted your name and blessed your heart. As we continue with today's service, may you be with us, guide us, and open our hearts to receive your word, Lord. Keep our hearts and minds focused on you, O Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah, hallelujah. Tapas pasi mai Sunday school. Ta puak ya pito. Hallelujah. Hallelujah. Ton un mahan ke konga ua ta programa ko wa we te pile o mo he. Pe ko fa fetai ko la mari. Me lau ya frofola. Ne ko aho ne ngai siowa. Tu ke fie pa neke kai. O fong da to he mate. O kita te me apongpongi he palo mesa o to apongpongi. Ko me pe ko iloi he ahoni. Ko kerese o tua tau iheni ai. Haleluya. Nang feto mo ka ke fononga o ka me ai tina tatai to e tau manaki mo tau nonga mo tau fe mari. O tau no fo ia si sukalaisi ko si sukalaisi ko to pe me ko to pe. Ata ko to pe si sukalaisi. O tau ma o fe mari pe mo nonga. Ne malu ho la mari la mu ho malu ho atamai. Pane malu I mo sino mo ui fa la mari. Haleluya. Amen. O ko Toto mai forofola ko ia luke vai valu ve sfata ha ke ni mano. Ko e talano ia mo fa mo maha ke sisu na fa mo maha ke ngo fifine to ko ua. Ko raki ko ta o fifine ai tangata ne tai fa lot ko sailos. Hono wa ne fa mo ui ai fifine ko ni ke fifine na e ne mo o ia he auto to he ta haua. Pa fa mo ui sisu ngo fifine ai fifine ko ni o fifine tangata ko ni na ne Hau ko ia ne ta peheta no na to mape tamai ai ta hine ko ni pa to mape pa mo fifine ko ne au ai na e pa ko to fine ko ni ne hala ke kapa ai ko fa sisu ko pe sisu ko hai ne hala mai patange pita yo fi ke ta alu to ko lahi ko eke sisu ia ilo pe sisu to ta ne hala me ki ai ko hinga ne eke ne ilo kapa fe mo ui e fine ko ni you got nothing to lose pau ke pem ko time ko ia time ko siu ko totane au he toto pa tota kiria te call them unclean ka ke pem fe fine ko ni ko ha sio me ka kai na ne to fa ma pe he la va sisu to ma pe mo tamai e ta hane ko ne malolo ona kole ka sisu porque le sisu fa mo ui ko ho tui pa ke fe marie ko o fe fine a tangata e fo I mamani pa o fe fine ne ui sisu e fine ko ha o fe fine mai tota nege pehea ko fe fine porque ta hine kanene ui fe fine ko ni mai tota o fe fine ko fa mo ui ko ho tui ko ta ha wi e fa ko ni ke ta ma te pile o mohe ta ha u loto fa toma pe loto hu hanga mali e mo loto fa pa fa la wi ipse da paula wa korinto va ta ha we swa fa ke wa no ta ma ke ta ma te pile o mohe ma wi loto fa apa pa ko Pongo vakaya tu ta pa ke me awe e kaure kai o ki ulo ia po na I lo I te fito ko ia te pile o mohe asa de school ko so ulo ka u fu na ulo na toi u hinga e te pile o mohe ko ma u ia ko fa le ia pa mo tua ia ko ma u ia ko ha ia fa ko COVID-19 te fo o pa mo o tua aki a ho tui ko tui pikitai ko tui puke ma u la ia a sea ko tui puke ma u hanga to ate ha ai nonga ka koha nonga ko noa ko ia ko melina o tuaia ko tui pakipitai ko tu paia ko fa ko hete pile o mohe anga o ne fai sisu klaisi I kale vare ne tato taha ko ne tata a o tau heni ai e pot ko ni ko ne tata a ia o fakaton huia ka te ko pa moau ko ne tata a ia o tau lave mo nuai pa mon pe lave hiva ia mortoni himini matol taha eki ka ko ngahala ko huat mo punou ke fufu lau he o tata ya hine hinai he sino hine hinange fufu lau he o tata ya hine hinange ya sino korat Latu pe mo tiki ka ta mo un ma ke tu fa te tau te pele o mo he ka to ko ko
Taata pe o sisu. Ta wa fe at ki mua. Ane pehema ke tau mau e maa ne momo e ka le vale. Mau ai pu ke whakau fo o ia. Kono tata a ia. Ne hifo ia. Ko iso pe ke whame more ia tau ngai anga hala. Pa te tau whai ia o whai ek whamanatua. Pa tau whai ia o lewa ke te whoki mau tau eiki. Kore ke mo meha ki o lunga ka tau whame more. Tua maf ko tamai fa fiona tua eki o mau hu mai eki e fiaf ko ni eki he loto whakato ma pe eki ha loto ko hanga malia mo fa pa fa ki ho fiona eki ko lau ia fofola eki ko ia e ha e tene tu hui fo ia te hanga ko eki o hiki hake ia eki pa te ko mai eki nonga mo fa fie mali ka te ki mau tolo eki ko nonga ia eki ke mau i mani eki o ke mau ia pot ko to pe ko nonga mau pe sisu kala isi eki o mahu wa te fiaf ko ni eki o amna ke mau Whaka maunga eki e mau tui eki a fiona eki e mau ai maa eki ko sino tapuia eki na momo i kalevare a pefo ko tata eki na lilingi eki kalevare eki tukuia eki mau eki pa tukuia eki ke ho ke mau la mari eki pa tukuia eki fra mo ui ho mau la mari eki ko kina toro eki u fe kuki mama haki fra au eki mama haki Fai mahaki eke ne sino eke. He wafa sisu ka istu ke mau ia tui pikitai ki afiona eke tui koe nei lau ke sione. O mau tui pa mau puke mau ia eke. Ke o te mau au haka mau e mo itai ngata eke. Fa mo i mai eke toko tako toa peho mau le whare ni eke. Pa whawhetai ma wha mara ka whina eke le lei pe eke whawhekau mo na whare. Le lei toko ni whawhekau ka pehefo mo tiko ni me ka poa te eke. Pa pehefo ke eke ke kau le ka eke. Ma toko tako toa pe mau le whare ni eke. O mau te kakiat ke afiona eke mau ngai alunga eke pongpongi na eke. O koe po ke ilo ia pongpongi na eki. Ke tō tahun un mai eki, ke tō whotutu e wholofola eki. Wha pani ia eki, tuku eke lea ke malo he afiona eki. Pa tuku eke mau e maa mo e hipu koe ni, mau whakatoa ia eki. E wafa sisu kalaisi ke mau whamoui. Ke tau mau whakataha i pū mai vai. Ki lau se koni peki whala roto pa toki wha osa rewa. Halleluja.
Ko kile sa tau eiki o whae atua, ko Jesus Christ, ko tamai me alo mo lau maari e manoni. Whio hi e mautolo eiki whaipe ahonia, pongpongi na whaipe o tae ngata. Amen. Malo. Amen. God is good. And all the time. I'll get the youth to come up for their first performance, please. Youth. While the youth gets ready, I just want to share a verse of an encouragement for the youth in Sunday school for today. Isaiah chapter 40, verse 30 to 31 reads, "Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint." Amen. Just a quick encouragement, youth in Sunday school. There will be times where, you'll be lost. There'll be times where you feel alone, but this verse encourages you guys to hope always in the Lord, and He'll renew your strength. Hope you guys enjoyed their first item. Thank you.
I'll just invite the Sunday school for the Laule Soni, followed by the action song. Aho solo. Lion. You want to read your memory verse? Okay. Genesis chapter 1 verse 1. At the beginning, God created the earth. Amen. Hey guy, demasiado, amen. Dani mahimi, hamasisu, Latu lele, kau toton, lang mali. Filipai, Ahiva. Amen. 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 Can I please get the youth to come up on stage to allow the Soni? After the Soni, you guys will perform your last item.
1 Corinthians chapter 10, verse 13. No temptation has overtaken you except what is common to mankind, and God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it. Amen. Isaiah chapter 54, verse 13. All my children will be taught by the Lord, and great will be their peace. Amen. 1 Timothy chapter 4, verse 12. Let no man despise thy youth, but be thou an example of conversation, of purity, of faith, of spirit. Amen. Exodus chapter 20, verse 12. Honor your father and mother, that brings life upon you, that the Heavenly Father will bring upon you. Amen. Matthew 18, verse 10. Take heed to these little ones and do not despise them, for their angels in heaven know the face of our Heavenly Father. John chapter 14, verse 23. Jesus replied, anyone who loves me will obey my teachings. My Father will love them and will come to them and make our home with them. Amen. Psalms chapter 127, verse 3. Behold, children are a heritage from God, fruitful from the womb. Amen. Amen. Matthew vaheta hiva verse tahafa. Ke talange sisu ke motuku e longa I Fanau ke nau omi ki a te ao. Owa te mota ofi e na hau ki a te ao. He oku maa e whaahinga pehe e puleanga o he vani. Amen. Matthew 18, verse 2 and 3. And calling to him a child, he put him in the midst of them and said, truly I say to you, unless you turn and become like children, you will never enter the kingdom of heaven. Amen. Matthew chapter 18, verse 4 and 5. Therefore, whoever humbles himself as this little child is the greatest in the kingdom of heaven. Verse 5. Whoever receives one little child like this in my name receives me. Amen. 2 Timothy chapter 2, verse 22 NIV. Flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call out on the Lord out of a pure heart. Psalms chapter 119, verse 9. How can a young person stay on the path of purity by living according to your word? Ecclesiastes chapter 11, verse 9. You are who you're young, be happy while you're young, and let your heart give you joy in the days of your youth. Follow the ways of your heart and whatever your eyes see, but know that for all these things God will bring you into judgment. Amen.
God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. Amen. Te kia ke whae Malanga. Before Moli comes up to share with us, on behalf of the youth and I, we would like to have a minute of silence to honor our beloved youth member, our brother and close friend, Junior Eongi. Juni, your laugh and cheerful spirit will deeply be missed. Your heart for service, doing God's work, creative mind, always getting the job done, and helping others are just a few of the things we loved about you. But most of all, it was your pride you had in your youth and your church. No matter what it was, you would always say, we were the best dressed, or we had the best skitty. Even if you weren't a part of the dance due to work, you were there on the day cheering for us the loudest. Our number one hype man who loved our church proudly. Junie, you are a real one, and we will deeply be missed by the youth. We will cherish the amazing memories we've made and grieve you forever. Kiss Prince and AJ for us. We miss and love you so much, Junie. Lastly, on behalf of our youth, we would like to offer our deepest condolences to the Eongi family, especially to his sisters, Karen, Hertha, and Nancy, his nephew and niece, Ofa and Jonathan, and his father, Sione Eongi. We pray for you. May God be with you, and we love you so much. May we meet again, Jenny. We love you. Let us bow our heads in our minute of silence.
Thank you, church. I'd like to ask Moli to please come up and share God's word with us. Thank you, church. Aftaike eki. Oklele asiova. Ma waipe. Ko siata ka nge ko tau ngali fe ungai be tau he fia fi. Mea ke even fola ya ana te e hoko atu. O ko whipuka whainga maria ko ni ke o whai ha lotu kamata i tau polo kalama o isafi ke tau lotu. Am sia Samuela honoi he eki. O ne tali ha ke lewa tau muhatamasi. O kua o toka ngatu eki whai mai ai whika. Eki koe maulotu ia hi e fiafini. Fon ho mauloto i e whawhetai lahi. Ko tu ke maua o sia ni mai mahina o tau ko ini e tamai. Mahina ta tau pe o ke whailonga ia e mahu inga o i family. Sapate ko ini e tamai, mau whakamahu inga ia e, ai mahu inga o i mau Fanau. Ko maulotu ia eki. Te omi peha ngahi ta ulahi mai nau ngahi mo ui. Hoko e nau whanki mo ui ko ha mama ia i e kaha ue tamai. Mama ngi ai ai family, mama ngi ai ai siasi. Ma whanghaki ke te ko e tamai. A whio miho a whio anga ko e nau siasi. Tangata ek whai whekau e mono whale. Ta kon whai whekau e mono family. Si kau tangata e ki ka mai kau whine e ki o lotu. Aki nau tau kotoa pek mau kau ngā kau i e saione i e fiafin. Ka hui koe wholofola o e fiafin. Mau lotu e ki. Ho mai ho mana wa mo ui. Whakalea ho wholofola. A whio koe miho a whio anga ki ho kau na ngā kuwilingi ai mo unga. Koe kere mutu pia mo efu. Kai ho to koni mai e tamai. E malawa ai ai ngā ue anga o e fiafin. Wari tātai ku mo ui. Pia ke wha maa i se ho pe hoku ngutu. Ko hi ko amanaki ke utoka ke ai folfola. O e fiafin. Mo ni pe ai puna ke. Ko loto ku kovi ko anga balaku. Kai whawheta e nai hoko mai pe ho alo pe kia. Ke kilala hake ai anghala ka koa. Hangai fofonga mai e tamai. Amanaki ke ure ai o folfola. Tuku ke tongi ke loloto, ki holoto au siasi e tamai. Pea hoko pe ia koe kapasa, pea mai tūhulu, ki e whanonga au kumau whai. Hangai whafonga mai tamai tau kau, pea mo kohe kamataanga i ngāwe koe ni. Pea tau alu, ki tau au ki e whao singa o ngāwe mamawhau. Mau kore ko tua ngai meani wafa peo alo ko kalaisi. Ka ko ia au mau whaka mo ui. Amen. Whawhitai lahi ki e ki koe, mau ai whainga maari e koe ni. Pea kou tomo atuku pea e whawhitai, pea mo e whakamalo ki he tamai, pea mo e alo, ka kono lau mali o kune a whio i ho tau loto ngā e whiawhini. Ko uhi ko e tawau sia e katoa ngā whakame o e tau wafe maono, kou tuia kui kai koha me a si ia mai si ngahi whae. Ko uhi pe ko e toka ngai kina, ai ngahi tofi a ko omi he e ki. Pia neongo pe koi hala whanonga whewhe. Ka kumo oni pe ai lea. Me ani te tau tari pe ai lelei. Tai te tau tari moi kovi. Whawhetai pe he mea kotoa. Hoko pe ia koi whakakoloa pe mai whakaloto lai. I e whiawhine o kou. Mau e whakapapalahi. Ke o tua kunia whio tau lotolotonga. E whakatapu ki e tangata ai whaiwhekau. Kau mahano whare. Tokon whaiwhekau kau mahano family. Kau whine e ki o lotu, ka pehe ke kau tangata ai ki o lotu. Whaiwhare a tangata kau maha whaiwhare a whawhine. Tala wopea moi whine mui. Tau sia hanga,
Hasola pe ko ha wulangi o tau fio I he panga yo e fiafini. O ko fio atu ai whakatapu make. Mai tau longa I Fanau Latu Sapate. Pea pe he ki he talawo pea mo e fine mui. Ko e uhi ko e Sapate mahu inga o tau whanonga ia I he ahoni. O ko tau mai pea e le soni o e ahoni ke whai mea I ha pou no pe ma ki tau tolu I he ahoni. Ko speli na I hiki tohi e sione, wahe wataha, vesi ula kiki ono hongo fulu mahiwa. Ka ko kore whakamole mole ke uhi koe taimi, ke tau toki whakakato peho no lau ke o tau ngahi api. Ka tau hoko atu mua e toi ngā taimi koe ni ko uilo o ku iai mo ngahi whatongia o toi mei mui. Sione wahe wataha, ka ihe vesi taha fitu o ku iai a rea koe ni. Pea ne mea ki a te ia, ono tu o tolu. Saimone foha o sione. O ku ke ofa mohoni ki a te au. Pea mamahi a pita I he tu o tolu e ne pehe mai. O ku ke ofa ki a te au. Pea ne pehe ange. Eiki, o ku ke afioi. Ai mea kotoa pe. O ku ofa mohoni ki a te koe. Pea folofola si isu ki a te ia. Ke whawhanga si e ku whangalami. Si asi kou fieto mai pea e le soni koe ni ke whai mea ia poupou o e fiafi. Si one wahi tolu kai he vesta fitu. Kai aha ka veinga kou fiefrotu ke whai mea ia poupou no o e fiafi ni o pehe mai. Koe makatuunga o e kau ke puleanga o he wani. Ke ofa mo oni ia sisu. Koe makatuunga o e whatongia tauhi pe whawhanga ai siasi. Koe ofa mo oni pe ia sisu. Kai ngā lotu, kau whai lautohe kau mai. Fanau lautohe whasapate. Koe pole lahi taha mo mahu inga taha, I ho tau whatongia tauhi, o e kakai ai otua, ke ofa mo oni pe ia sisu. Ko ngahi teu whakalau maaria kotoa, ko whai mai he kau whai whekau, kai umaa ai totoa ki oskia velenga, ai taki I potu ngau e talawo pia moi fine mui, pia pehe ki he kau whai lau tohi whakasapate. Ki ngahi polo kalama whakalau maria kotoa, ko tau whoua mai ai. Ko whakaamu, ke whalelei e tau ilo, ke historia e mo ui o tangata ko sisu. Ke whakamaheni ki tau tolu ki he ulunganga moi whounga ngawe, ai tangata ko sisu. Pea ke whakawhelu tenu mo whetai aki, ho tau loto, pea mo whinangalo e tangata ko ia ko sisu. Hange ko toka ngā paula ki hono kakai, kai ngā lotu I Filipai, na ne ako ne kina kinau tolu hange hatau hi aho. Ka pau o ngawi o mo whatu I he ofa, mo whakakakato ai ku fiefia. I o mo loto taha, wonga taha, pea hufa taha ho mo whinga. Tuko e fia ngongoa mo whakawhekake I, pehe o mo loto tae hiki. Taki taha lau o kulelei hake aho no kāinga ia te iape. Pea oua e tak tātokanga ki he mea pe a ana. Kai mo ui ai kakai a sisu, ai toko taha nai kai tene lau, ene tatau mo e otua, ko ha mea ke pipiki ki ai. Ka ne whina ngalo, ke hoko mai he tatau e tangata, o ne ulunganga ake ai talangofua, ka mo e mo ui whi lau lau, ka koe tau tau I he kolosi. Ka wā I hala o I tau I whangasipia e eiki, koe whatongia tauhi, koe toko taha se wāniti. O kune toka I ai toko taha kotoa pe, pia kune whatongia aki, ai whahinga kotoa pe. Koe toko taha kune ulunganga aki ai talangofua, pia ko ene whaunga ngawe, koe wheilau lau, o hange ko ene folofola. Na I kai te uhau, ke umau se wāniti, ka ke se wāniti pe e au. Koe tau ia sipi o eiki,
I tau wholofola malanga o I whiawhini. O kuha nai toka I loto pita I ngai whehu I a sisu kia teia. Ulaki ai whehu I. I saimone fua o sione. O ku ke ofa kia te au o hulu hake I a teknau toluni. I tau wakai ki herea o ku ngā we aki I whehu ini. E ala whakauhinga I ki a whaton lea e ua. Ka kuna whakatou uhinga lelei whakatou osi. Ka ura ki a whaton lea o ku pehe. Na he tuhu holo ai ni mau sisu ki he waka kupenga ngahi nau nau e waka. Pea moika na e mauai. Pea ne pehe ange. I saimone o kuke ofa ki a te au o hulu hake I he ngahi me ani. Hange o kune whakatokanga ki a pita. E pita o kuke mateu teu ke tukuange ai koloa pea moe waka moe nau nau kotoa. O whakangalo I ai ngahi mea o ke amanaki ki ai. E mau me ai halelei mua fie marie. Ko I hui ke momoi koe o tai ngata. Ke tauhi a hoku kakai na mo whai a eni ngāwe. O koko eni koe pole lahi ki a pita. Pea ke a teki tau tolu. Ke whai e tau tutu uni whakaosi. Ke whaaki e tau mo ui. Ke malanga aki hai kospeli. Pea mo toka ngai. Ai whangasipi ai eiki. Ko nou ai whakatonu lea. E tau ala whakauhinga I o pehe. Mahalo pena e wakai ato a sisu. Ke toe ngā e kau ako. Pene fola atu ki a pita. E saimone o kuke ofa ki a te au o hulu hake I a teki nau tolun. Mahalo pena e hanga ato e wakai a sisu. Ke pōko ia na I pehe ai e pita. Neongo te nau tōko toa koe uhi kokoe. Ka e kai te utu ki au o ta ngata. O kua pe e amati wā no westotol. Mahalo pena ko ane whatokanga eni ki a pita koe uhi koe taimi e taha. E whakakaukau ai a pita. Ko ia toko taha pe o kwhai mooni. Pea ko ia pe o kuongona. Ko i toko taha loto toa. Pea hoko ko nau taki mua. O kuha ngari koe uhi ngai no tonu. Koe uhi he koe anga o Itali a pita. Na I kai ha whakawhepaki pe whakatau hoa. Kana ane Itali anga vai pe. O kuke mea I pe. O kou ofa ia te koe. Koe ua whakatondea na I pehe I sisu he ni whehui. O ku I kai ha uhi nganga tolu ki he me ani. Tuku kehe pe ai tu o tolu. Ahono whawhisinga I e pita sisu. Ko ia na I tu o tolu ai. Ai whaki he e ki ha whainga maari e ka pita. Ke ni whapapau I a ene ofa. Pea koe mea ki e whakamole mo hukelesi ia. Na I whaki ki a pita. Na ni mau whainga maari ai. Ke whakangalo I ai mana tua mamahi. O I whawhisinga I tu o tolu. Aki ai ne whakaha I tu o tolu. Ai ofa mo hukelesi ia. Pea mwhiwha mole ai otua. Hono tolu. Ko pau ke tau toka ngai. Ai mea ofa na I whaki he otua ka pita. Ulaki. Na ne whaki hanga aue ki a pita. Ka pau o kuke ofa ki a te au. Ko sisu ange ia. Pea ke whaki ho mo ui. Ke tauhi ai whangasipi mo I whakalami he tākanga. O tawala whamoone ai tau ofa ki a sisu. Aki ha tau whai hanga aue ki ani ihike. Koe tanga. Hange koe tangata sa Amelia. Samaritani whai lelei. Koe sipinga lelei tahai. Nai kai tene si fata. Pe tua ofa atu. Pe whaka isa. Kanane puno o tului. Ke whaka mo ui. Ie po e oho mo he whakaosi. Na ne tō ai tini pia mo I tau weli. Pea ne fufulu ho nā wae.
Pea ne fola mai. Mo fefufulu aki ho mo vai o mo tolu. O kwa pe e asione vai tolu vestafa. Pea kohono ua na ne o mi hakolosi ki apita. Na fola sisu ki apita. Koe taimi koe na ke i talavo wai. Na ke fili ki a feitu te ke alu pe ki ai. Ka o ka ke kamotua, e no o hongo ni mai hataha ke ki ho kolosi o. E te ke alu a feitu muhahala, na ikai te ke fili ki ai. Na i whahau kai miskoe ni, e ako ia na ilo mai a pita. O ne pe kia whakamaata mahono e ki ko sisu kalaisi. He namo sai mo ne pita na ne ihono kolosi, pia ne kole ki hono kau kaluse whare. Oua na mo kaluse whai au o whakatatau ki e kaluse whai na e whai ki hoku eiki. Ka mo whakatu ulu i hoku ulu ki he kere kere, kai uhi i tala atu, o ki kai au pito te utau, ke kaluse whai tatau au pia mo hoku eiki. Koi ofa na e whaki ki a pita, hangaue. Ta koi ofa na ne ave a pita ki he kolosi. O kau mau pea e ofa i e whatongi a tonu. Pea o kau mau pea e ofa i e mo ui, i e whei lau aunga. Koi whakahaanga, o ku ika i ala whakamoni. O ku ika i ke tau ofa mooni a sisu. Kai oua pe ke tau mateu teu. Ke wheanga ngai mo ene ngawe. Mo mau ke lesi, ke fua hono kolosi. Si kau ngawe ai siasi. Ke whakamooni o e tau ofa mooni ki o tau eiki. E whakahakia e tau tauhi. I e siasi, i e melino. Fe ofo ofani, pia mo i wo ngata. Pia ke pehe foki, ai to o ngā mo ui hao tau ngai family. I e tau mo ui maatake. O kui kai ke tau mohu atama ia mo feina. Ke tau ala le ohi mo toka ngā ia ni ihi e alu he me he tāka ngā. He koki tau tolu pe tau taha pia mo ia. O kui kai ke tau mahe ni he folau. Mo whawhe kumi ke hawheitu ke whotu ai hasias. Ka te tau ala whawhanga aki. Ai whangalami a kalaisi. Aki ai fola ai eiki. Siasi mo i kau ngā whanong. Nai pehe apita. He nai ofa mooni a sisu. Ko tau pole ke tau kau i e tākanga. O whai ako i e tau lautoi whasapate. Ko tau pole ke tau kau i e poupou mawhana. Ke e tau potunga au e talavou pia mo e whine mui. Ko tau pole ke tau tokanga i kina i tautu o siasi. Me whai ngata aho tau kongai. Sino me aka inga. Ke tau nofo whiofo o whani. Mo i kakai ko toa peo ki he siasi a eiki. Whawhea lau mario eiki ke hifo mai o nofo ia i e tau lautoi whasapate. Pea pehe ki he tau potungau e talawo pea mo i whine mui. Pea mo ki tau tolu ko toa pe ai kakai o siasi. Amen. Koutu kata e whainga maria ko ni ke whai whekau kene. Tak whaos ma tau toa.
ke tau whahapasipasi ko ngā ko Sunday School. Au mai o tā Malanga e Petelihema. Whakatau ki e ki. Whamalo ko ngā welahi ku whai he hongo whai ako. Tau Sunday School ka tuha ngā au e sisi. Ai toka ngā i e tau ki Fanau ni homo nau toko si pe. Aku mau si o pe te nau puno puna te nau lele holo. Aku o atu e whamalo ki o hongo whai ako. Malo i whakataki, malo i whaukuma, e toka ngā i e whanau. Whakadai whoki e taki. E hongo taki ai, i whamiri koe, nā kore he tau koe ni. Malaka i kau mā amata ki nā taki e tau iu. Kau mā e tau iang atau. O tau lawa ki tau sio ka nau tolu, ka ki ngata pehe nau lea aki ai wholofola. Nau lawa tau o luma ki e wholofola, ka koutu i koe ngā wela. Anu toka ngā i e tau iu. Kau mā e tau iang atau. Ko mea pēr ko whi whatokanga pa ki mōtou iufu e ni anga atau. O e ngata pehe lau e wholofola. Don't just read the word, but become a doer of the word. Amen? Whawhitai, whanongo ka ki mōtou lau mai wholofola, mahino au pipo. Whawhitai toki eki, ko e toko taha Malanga, na ni whai a Malanga makitau tolu i takini. Whawa mpe sias ki mō whatongai, ai kawenga nai o mai ka ki tau tolu, ko ni makatunga ia o preanga o tua, koe ha, koe ofa. Amen? Koe ofa, o kuhinga ia, koe tau tala mofua ke wholofola na tau lau koe na e whanau. Amen? Koe ofa, tau loto taha. Tau ofa ke o tua, tau loto taha. Amen? O e whiwhiri mānako, koe ofa ke o tua, o e tokanga peke mea au. Whawhitai ke eki, koe ofa ia nei o mai he whiwhine Malanga. Whawhitai, kai ke ngatai, koe ofa, nei kahaha ia, he tangata, i he Good Samaritan. Whawhitai ke eki, koe ofa, ka whau, whikau mai ai e sisu, mufufulu ai bake, o kina o tō whetau fufulu aki o mō mai. O mō whaia, o mō whahaia, o mō ofa ki o toa. Amen? Koe o whaia na ne anga pita kolosi ki ne fua. Ne ongo na ne angi kolosi ka pita, ka angi pita oa tau tau au o tau mō pita. Koe anga ia o tau a pita kia sisu. Ka puri ki au. E oa na tau ka koe ki. Whawhitai ke tingi. Kua tau kolosi. Tau ki a merino. Mo e uo mo taka. Pea mo ui. Maha take. Ko mea ko maui nga ia e Malanga au. Mo ui maha take. Ko tau ka vei nga ia ki e mahingani ai siasi ko discipleship te ko whakisaipa. Ko ngā ue, wahai ha ofa ki a take. Amen? Amen. Whawhitai ke ki. Ko tui peo kutoi ai ngai polkalama ku hopa ki ai. Pea ko kore pe ke whai atu halot, a osi. E tau ki toko atu ki polkalama. Ikai, te uang ke toko ni whai ke kau. Ke ni hanga whaosi a ki tau tolu, a ki halotu. A tau tuki hopa ki ngai polkalama. Whai malo ito. Ofa atu ki toko tāko toa pe. I he whare o Petelihema. Eki o mauru to e whakataki. Whakatai e? Mauru whakamaroa te ua. Aro sisu. Koe ui koe aho koe ni. Io. Aho e whanau. Malo. Ka amu pei lang ia pe aia e aki oi. Halleluja. Nau fia ke au e nau whakati vesi nau loto. E nau fia ke nau tawa e me mei o e aki oi. Eki. Whakamaroa. Alo, sisu. Tāmua ki mai e mahi whae. Koe ui koe whana mea o tu nau whai ki he whanau. Mau roto ate o tua. Tāmua ki na mai ki mau tau whana o toke. Pea mei he rai taha ki he sisi taha e o tua. Mau tupu atu i e ki he raro mai e api o. Vai mei rangi na hau mau tau e ki na. Vai mei rangi na hau mau tataki. Vai mei rangi na hau mau mau isi. Au ala mata he a honi. Kai hoko ke he atu pe a e mau ofa ki he ki ona. Tāpua mai a ki mau tolu. Aha toe ngau e tolu karama e a koeni. Tau kautua taha moe a ki ona. Te koe kere tuna ue i ko Jesus Christ. O whae tua koe tamai, koe koe a mare mare on. Ko mau a ho o whae e te mau tolu ki tau na hiki. Kai whae teo na ngata.